Hello, hi na helam so norok jutuna ani YouTube channel o so ngai norok bai kaisa good news norok bai kaisa belek na kokma kaham tamni hingka ani YouTube channel 10k subscribe kanane thangai tongo tai basically kya hingki obon bagai norok kaisa saklaina musungo norok please dakni khlai te kichani bagai 10k subscribe complete khlai ridi hingkai khlai riman ya gulo norok bai kaisa gift tongo tin jona no gift award jangai first second third jorate janai hingke first prize tamungnai hingke 1500 taka rang manai 1500 taka rang norong no rinai je first no 1500 taka rang rinai hingke second prize tamutongnai 1000 taka rang second prize hingke 1000 taka rang norok kahambai khnawi nardi first hingke 1500 hingke second hingke 1000 hingke third hingke 500 taka third hingke 500 taka rinai norok no give away hingke bahake khlainai bahake norok give award ne norok no angmo kahamke sukrubui sanai puila norok channel no subscribe khlaidi subscribe khlaimani yak norok comment khlaidi tamhin comment khlainai nini mung tai nini mobile number tai nini address nini mung tai nini mobile number tai nini address singkai abono screenshot khainai norok ani whatsapp ano send khlaidi ang norok no screen no ani whatsapp number riwi diwana tai description bo ang ani whatsapp number norok no riwi diwana hingkai norok ajagao comment khlai screenshot khlainai norok ano whatsapp o send khlaidi hingke of video no je manchang norok nini friend o norok share khlaidi hingke please norok daki khlai tabo je subscribe khai korok ani channel subscribe khlai ridi hingke norok no give away rinai hingke norok no agi bo thangnai video rogo ba ang sajak haikono tabo norok subscribe khai kono baga ani channel subscribe 10k kayako hingke norok no tewaisa sajak piro haina hai norok 10k subscribe complete khlai ridi please norok ni friend norok share khlai di hingke naidi bufur o give away janai hingke jepro 10k subscribe kanai aprono norok no ang give away nai hingke naidi jepro 10k subscribe kawi thangane hingke apro comment box stop khlai janai tamni hingke bahike rinai hingke ang lottery khlai kaisa box ang khosanai je first khosanai je boroni mungmanai a borono first prize manai hingke second khosawi je boroni mungphaio a borono second prize manai je third khosawi third je mungphainai bono third prize manai hingke ang tinta no khosanai lottery o hingke norok no ang give away rinai hingke norok daki khlai ani channel subscribe 10k kariwi ridi hingke nin friend on share khlai di hingke naidi tumung norok khwaini borok kebo mani thanga hingke norok bai khwai no malani tam hingke angni jibo khwaini ba hingke tumung no khwai district ni other district ni je kono district ni engai khwaine bade kubuni district ni borok mani tongka hingke norok bai agartala malainai hingke ajagao location ni nai bahike malainai bahike norok nanginai hingke so hingke norok phat daki khlai norok subscribe khlai di tai comment khlai di nong nini mung nini parani address ridi hingke nini mobile number ridi hingke norok screenshot khainai ani whatsapp ano send khaidi hingke norok video nini friend on share khaidi asuna hambai